Hangasini bukuk ni bagai thai kok sanamo songo. Nok jajagya tangdi ipcaya angka kanan nakardi. Hingga kubai kok gang kai. Ananya de post screen tui. Joto na use kayo. Fia ba. Abona nang nai kerei. Omoi kutung ni bising alo joto ba ni milu. Joto jagan dalak jau. Fia alo no joto borak hamza nai kerei. Aba haino. Tarong ni tong sak bai bekano opportunity haibota khadi alo haibota khadi je joto na use khainai hapana pia keu na nai bo tonglak keu sajak nai bo tonglak hamjak nai bo tonglak so abano sakno kicha care khe toni di anai thalik bonai di thale bukur ganang hingkai amana dam tongo ham bukur khukjak hingkai abon frifan keu naglak har kubui kok abong kha kubui kok ab je tini nungmai miri nai je nungmai tini chole nai je non tini hamya khainai aborong tisa ni na hamya sai nono hamya character sawai nono bone poin thane kok hamya sawai nono kutugai bono thanai ate hai tang di sakno kaham gerang ke maintain ke toni di tene sakni borom no nang narak ton thai klai